Pemirsa, kasus baru terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng kajantenang sayan nincap. Rauh mangkin ring Kabupaten Buleleng sane sadurungnyane zona oranye sampun magentos dados zona merah. Punika sangkaning panglimbak kasus sane sayan nincap. Sekretaris Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng Gede Suyasa maosang, fluktuasi sane mamargi ring Kabupaten Buleleng sayan nglimbak. Rauh mangkin Buleleng sampun katetepang dados kabupaten berstatus zona merah, santukan wenten penincapan kasus tur kantun wenten pasien COVID-19 sane padem. Pulo Bali sane mangkin sampun ngranjing ring status zona merah, sangkaning penincapan kasus terkonfirmasi, tatkala pamargin sima dresta anyar krama meweh pesan kaselehin. Kajantenang pawewehan kasus COVID-19 ngrahina sayan maweweh. Saya pikir kondisi zona kan selalu dinamis ya. Kita semua pernah lalui, pernah merah pertama, pernah juga hijau, kemudian setelah new normal kita jadi kuning, habis itu kita sempat orange lagi, lalu ada merah lagi. Ini dinamis karena memang tergantung situasi di masyarakat dan juga bagaimana protokol COVID dijalankan, baik oleh gugus tugas dalam hal penerapannya maupun oleh masyarakat sendiri. Jadi kita semua memang punya kewajiban untuk menjalankan protokol kesehatan supaya bisa meredam terjadinya kasus-kasus baru. Nampenin kahanan inucap, Suyasa maosang pikobet inucap sida kaicen pamargi malarapan antuk disiplin nganggen masker, anutin pergub sane sampun kamedalang. Kajantenang pamargi puniki pinih becik sajeroning nees kasus terkonfirmasi positif COVID-19. Komang Yuda, Bali TV.